Ka menyambut kelahiran musoh tanyoe, dikheun lé Iblih. Tanyoe lam bahaya. Program-program geutanyoe nyang ka geutanyoe galakkan kepada penduduk bumi akan segera berakhir, dikheun lé Iblih. Geutanyoe hana can lé. Pakon? Lawan tanyoe ka lahé. Dalam watée hana treb, lawan nyan akan dipeuhabéh, akan dipeugadôh, akan dibatalkan ubena program-program geutanyoe nyang ka geutanyoe jok kepada penduduk bumi. Bak watée nyan, umi abu sekalian, penduduk bumi digalakkan dengan penyembahan berhala, digalakkan dengan mengamalkan ilmu sihir. Asoe donya. Tuhan hana ituri, Tuhan nyang sebenarnya. Ikheun lé Iblih bak aneuk buah, "Nyoe lôn peugah bak kah," ikheun lé Iblih. "Nyoe hanjeuet lé lagée beureukan ka keurija. Ka keurija lé siat, ka éh lé hanjeuet lé. Nyoe 24 jeuem harôh keurija bak kah. Nyoe brat, nyoe lawan cukôp brat. Nyan hana treb ka geulantik jih keu rasul." Muhammad, Iblih teupeue Nabi peunutup Muhammad, karena Iblih pernah jeuet keu ureuëng mulia lam syeuruga 80 ribée thon. Iblih pernah dinikmati nikmat syeuruga dan pernah dihuni dalam syeuruga dan pernah jeuet keu khazinul jannah dalam syeuruga dan pernah dipeurunoe para malaikat dalam syeuruga 80 ribée thon treb jih. Teungku sekalian. Yôh bandum bak watée nyan cit sapat ngon tanyoe bandum. Ikuklah lé Iblih bak watée nyan deungon saboh suara, umi abu sekalian. Meunyoe suara nyan geupeudeuh bak makhluk laén, sungguh makhluk laén maté deungon sabab raya that dimusoh Iblih bak malam nyan. Jih meunyeusal ateueh keulahiran Rasulullah. Dikeumunciek cukôp raya, sehingga ubena syaitan para peungikut Iblih bandum meusapat. Ikheun. Nyoe lôn peugah bak gata. Nyoe malam nyoe sebaik-baik makhluk Allah lahé. Nyang putéh-putéh nyan kon manusia. Nyang putéh-putéh nyan adalah para malaikat langét dan para malaikat bumoe. Geujak preh lahé sebaik-baik makhluk Allah. Tetapi beuka teupeue lé gata, sebaik-baik makhluk Allah nyan adalah seurayeuk-rayeuk musoh tanyoe. Nyan seurayeuk-rayeuk musoh tanyoe. Nan jih si Muhammad. Ka eu keudroe teungoh pasti nan jih si Muhammad. Ikheun lé Iblih. Beureukan kiban awak kah keu keurija. Ikheun bak syaitan. Hai kamoe keurija lé siat, meuduek lé siat, meuéh lé siat. Alah meujak lé keudè kupi siat. Hana pol lé keurija. Ikheun kan? Hana pol. Nyoe beuka teupeue. Nyoe mulai malam nyoe ka keurija 24 jeuem. Bék lé ka pike keu éh, bék lé ka pike keu meu'en. Leubeh-leubeh antée si Muhammad nyan ka geulantik singoh lé Allah sibagai nabi peunutup. Nyoe hanjeuet sagai leungah. Meunyoe leungah, tanyoe hana lé peungikot. Icok si Muhammad mandum, ikheun lé Iblih. Jadi syaitan ka teuga that veto dari Iblih, jih hana icok peugah lé. Nyoe kiban cara ada keurija, nyoe lagée nyoe kiban cara ada keurija. Na jurus bak lôn, ikheun lé Iblih. Na jurus bak lôn. Sekiranya Muhammad nyan singoh geulantik sibagai nabi peunutup, umat jih wajéb awak gata peusesat deungon lhée boh peunyakét, deungon lhée boh jurus, deungon lhée boh racôn. Ikheun lé Iblih. Na deungoe, lôn peugah. Ureuëng laén bergembira. Binatang liar nyang na di gunong, malam 12 Rabiul Awal nyan, umi abu sekalian, dijak éh bak babah pintoe ureuëng. Karena seunang ateueh keulahiran sebaik-baik makhluk Allah. Bintang nyang na di langét hantom pernah bergerak, meusigoe hantom bergerak bintang di langét. Tetapi pada malam kelahiran Rasulullah, sekalian bintang nyang na di langét bandum bergerak karena gembira ateueh kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak kayée nyang hana mungken lé udeb, bak kayée nyang ka tho, karena gembiranya ateueh kelahiran Rasulullah, bak kayée nyan iteubiet tarok seketika, teuma sekalian. Karena gembira ateueh kelahiran sebaik-baik makhluk Allah. Apui nyang diseumbah lé kafé Majusi, nyang ka 2000 thon dipeukab lé kafé Majusi di Persia, pada malam kelahiran Rasulullah padam seketika, meuasap hana lé, lin, karena menghormati ateueh kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya pada malam 12 Rabiul Awal nyan sekalian alam bergembira. Lat, batat, kayèe, batèe, bandum bergembira. Kecuali iblis bersama dengan bala tenteranya yang menyesal ateueh kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya geutanyoe na bak malam nyan, mungkin geutanyoe termasuk dalam golongan ureuëng nyang bergembira ateueh kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikarenakan geutanyoe hana pada malam nyan, maka bergembira uroe nyoe saban lagèe bergembira pada malam 12 Rabiul Awal jameun, Bapak Ibu sekalian. Geutanyoe watèe tapeugah mulod lagèe nyoe, seakan-akan jameun mulod nyoe bak malam 12 Rabiul Awal jameun. Hana tanyoe jameun. Karena hana tanyoe jameun, geutanyoe keunang keumbali malam 12 Rabiul Awal nyan. Allah hana neupiléh tanyoe untuk na bak watèe nyan. Allah neupiléh geutanyoe untuk udép bak uroe nyoe. Geutanyoe keunang keumbali mulai baroe. Geutanyoe keunang malam 12 Rabiul Awal. Geutanyoe bergembira ateueh kelahiran Rasulullah sama lagèe bergembira bak malam 12 Rabiul Awal jameun, Bapak Ibu sekalian. Ya. Iblis yang menjerit, iblis yang meratap, iblis yang keumeucie. Maka uroe nyoe, óh watèe geutanyoe tapeugöt Maulid Nabi, geutanyoe keunang keumbali 12 Rabiul Awal jameun, iblis uroe nyoe pun iklik cit. Sebagaimana baroe jih na cit ureuëng nyang hana bergembira, uroe nyoe pun na nyang hana bergembira. Ihôi, aneuk buah lé iblis mi. Jak keunoe lé mandum. Nyan si Muhammad dalam masa nyang hana trép ka geulantik sebagai nabi penutup. Ka teupeue awak kah, teupeue kheun lé syaitan. Awak kah harus kaseurang awaknyan deungon lhèe boh racôn. Peue atra itanyong lé iblis, itanyong lé syaitan bak iblis. Racôn pertama, beusanggop lé awak gata kausahakan uroe deungon malam umat Muhammad di kemudian hari beujatoh bandum dalam keubodohan. Nyan jurus nyang pertama. Nyan mi jurus phôn. Jurus phôn dikheun lé iblis bak aneuk buah iblis, yaitu para syaitan. Kiban cara awak gata beusanggop kapeubangai umat Muhammad bandum. Nyan, beubangai tanyoe. Hai, geutanyoe beubangai, inong tanyoe beubangai, aneuk geutanyoe beubangai. Meunyoe geutanyoe ka rhot lam bangai, nyan iblis hana payah lé dijak rayu-rayu tanyoe. Geutanyoe tergelincir keudroe di dalam keuhinaan. Maka neukheun lé Nabi, sehina-hina manusia, yaitu jatuh manusia dalam kebodohan. Meunyoe manusia nyoe ka rhot dalam kebodohan, nyan manusia ka rhot dalam sehina-hina perkara. Nyan niku. Maka oleh karena demikian, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe teumpat bicara ureuëng. Teumasok aneuk lôn sidroe inoe baroekon nyoe ka lulus. Aneuk lôn bernama Abdul Fattah. SMP inoe, ka lulus baroesa ka lôn mé u Samalanga. Iteubiet sinoe ka carông, watèe lôn tes Samalanga, jiphôn lulus. Nyan terima kasih kepada Walid dan nyoe na aneuk laén atawa adék nyan lôn mé lom keunoe thôn nyoe, insya Allah. Ureuëng harôh carông. Neukira aju ureuëng meunyoe ka bangai, nyan ka meugisa keulayi dalam masa jahiliyah. Maka Allah neumeujanji dalam Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah angkat derajat ureuëng nyang beriman dan Allah angkat derajat ureuëng-ureuëng nyang na ilmu pengetahuan. Sebaik-baik nyang geutanyoe miliki umu, sebaik-baik nyang geutanyoe miliki umi abu sekalian, ilmu pengetahuan. Sebaik-baik kekayaan seseorang, ilmu pengetahuan. Sebaik-baik pemberian ureuëng syiek kepada aneuk, ilmu pengetahuan. Meunyoe geutanyoe ka tamiliki ilmu pengetahuan, sama dengan geutanyoe ka geutanyoe miliki segala-galanya. Hai, ka geutanyoe miliki segala-galanya. Meunyoe ka na ilmu pengetahuan. Geutanyoe jeuet tapo umi abu sekalian, adék banmandum deungon ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan nyan umpama sayeuep seseorang. Tanyoe hana sayeuep, tapi bisa terbang ke mana-mana, teungku sekalian, dengan ilmu pengetahuan. Ustaz Abdus Samad ma'ruf that ka dengan masyarakat Aceh, ureuëng Riau. Geuhnyan teungku sekalian luwah that iéleumé neubi lé Allah. Geuhnyan jeuet geupo dalam 2 jeuem, keudeh siat, keunoe siat, keudeh siat, keunoe siat. Teungoh-teungoh malam geuceuramah na ureuëng deungoe. Meunyoe geutanyoe hai deungoe meunyoe teungoh malam. Geuhnyan poh 3 malam geuceuramah na ureuëng deungoe. Poh 4 malam na ureuëng deungoe jih. Geutanyoe maken le iéleumé, maken rayeuk sayeuep teungku sekalian. Aneuëk geutanyoe nyoe maken rayeuk iéleumé, maken rayeuk sayeuep. Ubit iéleumé, ubit sayeuep lagée cicém. Nyan cicém bak ten, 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 bak thot rhot. Cicém bak na rhot. Ten, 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 bak bageue thot rhot. Aneuk beudeh lom ten, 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 bak thot rhot lom. Aneuk ten, nyang rayeuk-rayeuk, peureute iku. Ibeudôh inoe geulumpang meunyeue, u Tangse jak mita ampeuen. Wah, mantong kuak. Wah, mantong kuak sayeuep. Wah, mantong kuak sayeuep. U Tangse keudeh lheueh. Ikheun lé kuak Tangse, dari pane? Gampông Jeumpa Geulumpang Tiga. Hana hireuen lé kuak Tangse, pakon sayeuep rayeuk. Lôn meuseue, ubé deb lôn iéleumé, jeuet lôn po cit dari Gampông Jeumpa Lamlo keu Gampông Jeumpa Geulumpang Tiga. Sekiranya lôn hana sayeuep, hana mungken lôn po. Hana mungken. Mustahil teungku sekalian. Meuseue lôn hana sapeue na. Lagée na droe tuboh tok lôn jak keunoe. Hana mungken droe jak deungoe bak lôn. Nyan pakon? Sekiranya lôn luwah lom iéleumé, adak luwa nanggroe sanggob lôn po. Iéleumé ubit. Meunyoe lôn jak luwa nanggroe, hana lôn peugah haba basa Inggréh. Lôn peugah basa Aceh, lôn dok keudeh, hai deungoe lé ureuëng ka ureuëng tanyoe deh. Maka nyan, nyan renan teungku sekalian. Maka tanyoe harôh luwah. Geutanyoe harôh bersemangat. Geutanyoe harôh geutanyoe miliki segala-galanya. Dumpeue iéleumé apa nyang meurunoe, keucuali iéleumé até. Tanyoe hanjeuet putôh asa gara-gara tanyoe kon aneuk teungku. Geutanyoe hanjeuet putôh asa gara-gara tanyoe ureuëng miskin. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i aneuk yatim. Imam Syafi'i aneuk yatim. Geujak beuet iyup balée pak geuduek, iyup balée. Geutuléh bak teuleueng. Pakon hana geuék u balée, pakaian bukah-bukah. Geutuléh bak teuleueng, ureuëng isong balée, pakaian lagak-lagak, geutuléh bak keureutah. Malée geuh nyan, iyup balée geudeungoe ata gurée. Dudoe geuhôi lé ureuëng tumbeuet, soe iyup, geupeugah treuk lôn aneuk ureuëng gasien. Imam Syafi'i 54 thon umu. Iéleumé mengalir bansigom donya, teungku sekalian. Sehingga geubri keumampuan lé Allah untuk membangun mazhab Syafi'i. Jadi, tanyoe hana putôh asa, adik-adik lôn mandum. Nabi Sulaiman ditawarkan lé Allah. Nabi Sulaiman ditawarkan lé Allah, "Sulaiman, peue lôn bi keurajaan, peue lôn bi harta, peue lôn bi ilmu peungeutahuan?" Geukheun lé Nabi Sulaiman, "Lôn, ya Allah, neubi ilmu peungeutahuan." Nyan, deungon Nabi Sulaiman memiliki ilmu peungeutahuan, keurajaan dijak bak Nabi Sulaiman, harta dijak bak Nabi Sulaiman. Sehingga di antara para nabi dan para rasul yang paling kaya Nabi Sulaiman alaihissalam. Sehingga uroe akhirat 500 thon tinggai di luwa, hanjeuet dilée tamong syeuruga karena ka kaya that di donya. Maka teuh doa ngon gasien nyang awai tamong syeuruga. Nyang gasien-gasien awai tamong syeuruga, meunyoe na seumayang, meunyoe hana seumayang, saja Abu Lahab jeuet gasien that. 500 thon ureuëng kaya di luwa tinggai. Uroe akhirat gasien hana teuga that peumeriksaan. Sabab uroe akhirat nyang paleng brat neupeuriksa lé Allah masalah harta. Pai kacok ho kamé, brat that peumeriksaan. Maka meunyoe geutanyoe ék beusabar lam donya nyoe gasien teuh. Pakon? Karena kehidupan donya hana treb, hanya sementara, siat tok. Ya, maka oleh karena demikian, adik-adik banmandum, kiban tanyoe, kiban cara tanyoe beumeusemangat dalam belajar. Sibarangkasoe dimita sesuatu dengan jalan bersungguh-sungguh, pasti mendapat. Himmatu rijal tusqitul jibal. Cita-cita sidroe-droe ureuëng dapat meruntuhkan bukit. Peue nyang hana pernah geutanyoe bayangkan akan terjadi bandum di masa yang akan datang. Bandum terjadi. Ateueh nama geutanyoe na cita-cita. Jadi geutanyoe hana jeuet putôh seumangat. Tanyoe hana jeuet putôh asa. Geutanyoe beuyakin tanyoe sedang berada di jalan yang paling benar. Karena perkara yang sangat mulia yang dituntut lé manusia adalah ilmu pengetahuan. Ileumèe. Ileumèe han jak keudroe jih meunyo hana tamita. Innamal ilmu bita'allumi. Hanya saja ileumèe pengetahuan barô trok bak geutanyoe deungon geutanyoe tuntut. Nyoe adik-adik lé mandum nyoe, ya inong dan ya agam. Nyoe calon ureueng-ureueng rayeuk di masa nyang akan datang. Nyoe ureueng awai ka meuninggai, lam donya nyoe meugantoe-gantoe ureueng. Hana udép ureueng-ureueng thot inoe, meugantoe-gantoe siat sapo. Geuchik meugantoe-gantoe lam gampông, teungku pimpinan dayah meugantoe-gantoe. Nyoe lagèe-lagèe kamoe ngon Walid meuseue kan, nyoe hana trép lé. Hana ureueng udép sabe-sabe inoe 63 thôn. Paleng paneuk umu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63 thôn. Sang adak sampéng kubu jih dak peugöt rumoh. Sampéng kubu jih peugöt rumoh, sabab hana trép, payah trép keunan. Asai ka hana mo tanoh, grob ju keunan. Hana trép teungku, siat sagai 63 thôn, takoh aneuk miet 20 thôn, tinggai 43 thôn. 43 thôn ka tinggai jak beuet, hana trép siat. Meugantoe-gantoe. Nyoe rayeuk, oh, abéh ritak kamoe nyoe, igantoe lé aneuk miet. Maka nyang na wali-wali murit inoe beuyakin. Aneuk geutanyoe asai ka carông, ka berhasil. Droeneuh hana lé ka neuba bak Allah, droeneuh bergembira di alam barzakh. Tetapi meunyoe neutinggalkan aneuk dalam kebodohan, droe menyesal sepanjang abad. Lôn jak sikula SMP, tapi nyoe ka na S1 cit. Tapi han kujeuet tuléh malée nyang ilôn. Angkai lé. Jadi, meunyoe tajok akhirat keu aneuk, donya seutôt. Donya nyoe keucil. Donya nyoe perak, teungku sekalian. Akhirat nyan intan. Meunyoe ka na intan, keupeue perak? Kan ka na perak lam intan nyan. Maka harus bersemangat adik-adik banmandum. Nyoe lôn peugah nyoe lé bak awai BO, untuk lôn peugah bak Maulud Nabi lôn sambông. Pakon nyoe teungoh tak ada lôn teupeue. Nanti hana deungoe lé. Alèh geutanyoe adik-adik banmandum, watèe geutanyoe jak beuet na aturan mandum. Ala la tanalul ilma illa bisittatin. Wahai kaum yang menuntut, syarat tabeuet nam peukara. Zakak phon beuceureudik, bèk ureueng pungo. Nyang han jeuet han tapeubeuet, ureueng pungo. Meunyoe na ureueng kon pungo han tapeubeuet han jeuet, nyan ka pungo-pungo droe. Zakak beuceureudik. Asai na ulèe bandum jeuet. Hana nyang han jeuet. Bandum jeuet. Nyang nyoe, waharsin, beuloba, beubulu. Pakon gob jeuet? Tanyoe ka saban cit ulèe, ulèe gob ngon ulèe tanyoe. Ulèe gob kon bulat cit, tanyoe kon peuet sagoe ulèe. Sangkira ulèe tanyoe peuet sagoe, mungken han jeuet, ulèe pura-pura. Bandum bulat ulèe, gob jeuet. Pakon tanyoe han jeuet? Maka geukheun lé Nabi, menuntut di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu tuha lagèe mengukir di atas air. Ureueng nyang paleng tajam ulèe, aneuk miet. 20 thôn u ataupun 25 thôn u. Dumpeue peue nyang tapeurunoe jeuet. Imam Syafi'i, 7 thôn jeuet hafai Quran 30 juz. Imam Syafi'i, watèe geujak beuet dari Makkah u Madinah bak Imam Malik, geubeuet dalam perjalanan 15 kali tamat Quran. 3 minggu trok, uroe sigoe malam sigoe tamat Quran. Tajam that ulèe nyoe teungku. Ilôn baroe jih watèe lôn jak beuet phon, hana jeuet sapeue. Sapeue hana jeuet. Walid cok jameun geupeurunoe sikrek-krek sehingga jeuet. Al-ilmu nurun, nurullah la yu'ta li asin. Ileumèe nyoe beutôi-beutôi cahya Allah. Cahya Allah han neubi keu ureueng peubuet maksiet. Ileumèe watèe tamong gram-grum teungku. Gram-grum watèe tamong ileumèe, gram-grum, gram-grum, dumpeue jeuet. Ulèe han geuhon gara-gara dumpeue jeuet. Nyan barô geukira ulèe. Hana peureulèe. Singoh watèe ka malém, keudroe. Watèe neueu ata gob bèk galak. Na masa droen paké, ata gob paké. Beuneupatéh balon. Ilôn watèe bak beuet baroe jih, meuitangen saboh na. Ipeukhai lom lé ureueng gampông. Nyoe ka lôn dong peugah biôh nyan. Biasa dah. Baroe jih ka hana that, meu jak beuet, thôn jak beuet baroe jih 89. Maté peukhek-peukhek lam gampông. Inoe wak beuet, hai-hai that ka dum. Boh peutoe ka lé tiga lé. Ha, buka. Ha, buka yue. Ha, buka. Hana gét, hana buka. Ha, buka. Ka jeuet beutôi, ya. Ya, ya, lagèe nyan. Hana ureueng jak beuet, ikheun lom hom jak, hom mè breuh ikheun. Ipike nyang meulemak-lemak nyang pesantren. Uroe nyoe awak beuet kok KK gadôh. Kok KK lheueh beuet 15 thon, ka S lé, ka doktor dan kok KK gadôh, bahasa Inggris lagèe, bahasa Arab lagèe, iya, bahasa, ha, iya dah. Anti meurumpok ngon kamoe jameun, kamoe teunginggi, teunginggi, teunginggi. Hana meupeue peugah. Hei, ureueng beuet uroe nyoe, ayah tak dum. Nyan tanyoe beulagèe nyan. Ente tajak u Arab keudeh kan? Mai lôn lah na janggot. Ente troh Arab itanyong, "Anta Arab?" "Ya, ya, wahai lôn, na'am." Itanyong droe peue Arab nyoe, wahai lôn. Lah na janggot. Sabab meunyoe tajak u Arab, meunyoe na janggot lagèe lôn, Arab nyoe kira. Teungku Arab nyoe, nyoe wahai lôn pat, di Yaman wahai lôn. Naam, naam, ya, ya, ya. Iwa, iwa aju. Iwa aju, icom-com ju sabab na janggot. Ya, na janggot, na peujak dia keudeh, hana soe, kata lah. Maka, ya, ngangkai lé. Maka itanyoe kan, ya, bibi adik-adik lôn mandum. Nyoe droeneuh meunyoe beuseumangat, ilôn bak aneuk droe lôn peugah lagèe nyoe. Bak aneuk lôn, nyak ikah bèk ka galak ka tagak uroe nyoe. Kah na masa geubri lé Allah singoh. Peue mantong abu, peue hana lé abu. Maksud jih. Peue meuteumé lé abu, peue hana meuteumé. Droe pasti ka nikmati peue nyang dinikmati lé ureueng laén uroe nyoe. Deungon syarat meurunoe, meurunoe, meurunoe bèk bosan-bosan. Harus na seumangat nyang dalam belajar. Nyang peugah. Nyang baru. Hana na uroe nyoe ureueng beuet bubena beurulèe. S2, ahli nyang beuet 10 thon S2. S3, ubé beurulèe, 25 thon, 30 thon. Ipeugah haba bahasa Arab cara cini, cara cini. Baca kitab Quran cara cini, cara cini. Ipidato cara cini, cara cini. Itu nyang pengajian dalam meurunoe. Meunyoe hana ada meurunoe, tapi anjir. Ban tapidato hana ada meurunoe kan. Ban tapidato beutôi, ban tawoe gampông na tabeuet meulimong thon, ban tawoe keudeh gampông, yue pidato bak kubu. Tan tateupeue kheun, roh takheun teupeue. Kon nyoe, nyoe lôn ureueng göt, tameukheun keu manyèt ureueng göt roh takheun droe teuh. Hana pada dia, kon nyoe, nyoe lôn nyoe asoe syeuruga. Tameukheun keu ureueng maté, kon nyoe ureueng maté nyoe asoe syeuruga. Keu ureueng takheun, kon nyoe lôn nyoe asoe syeuruga. Ikheun lé ureueng deungoe, mong donya peugah asoe syeuruga. Salah lagu, dia hana sép lam meurunoe. Bèk salah deungoe. Jadi, jangan beuseumangat. Geutanyoe bubulô. Maka geupeugah, "Tamalluku fil ilmi mamduh, tamalluku fi ghairihi madhmum." Jak meuraheueng bak ileumèe terpuji. Jak meuraheueng bak peue laén tercela. Geuyue pasé-asé droe bak ileumèe peungeutahuan. Geuyue meuraheueng bak teungku. Teungku neupeurunoe lôn. Neupeurunoe lôn beujeuet teungku. Ka ureueng chik lôn bangai, mak lôn bangai, keuluwarga lôn bangai, lôn beucarông teungku. Nyan meuraheueng-raheueng terpuji meunyoe bak ileumèe peungeutahuan. Pakon mulia that ileumèe. Yang diwarisi oleh Rasulullah untuk para ulama kon harta, peue cit ilmu pengetahuan. Meunyoe geutanyoe ka geutanyoe miliki ilmu pengetahuan, berarti ka geutanyoe miliki yang diwarisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hirsin, beumeusemangat. Nyang keulhèe, wastibarin. Beuna keusabaran lam beulajar. Beuna keusabaran lam beuet. Éh jula tanyoe, beudôh awai, beusaba. Geuyue meuhafai lé teungku lé gurèe, hafai. Han pungo tanyoe gara-gara lôn teuga tameuhafai. Mana ka ureueng kheun pungo nahu, kon pungo. Ka geupeugah haba sidroe lagèe ureueng pungo, padahai kon. Han pungo ureueng banyak beuet, kata lah droeneuh. Pungo ureueng gara-gara nyang mita inong, han teumeung. Han pungo banyak beuet, han pungo. Hana lé ureueng pungo gara-gara geumeuhafai ka pungo tan. Maka hafai sa'yu dalam, sa'yu dalam, sa'yu dalam, sa'yu dalam. Wastibarin. Beuna keusabaran lam beuet. Adik-adik mandum hôi, keunoe lé. Beuna keusabaran lam beuet. Ék beuet beuteupat watèe. Alian geuyue hafai lé gurèe meuhafai. Beuyakin droeneuh, droeneuh akan jeuet keu ureueng rayeuk di masa nyang akan datang. Hai, i gob meusikula hana, sapeue hana, jeuet lagoe keu ureueng rayeuk. Peue lom geutanyoe na tajak beuet, na tajak sikula. Leubeh-leubeh meusapat lagèe nyoe na numpeue sikula na beuet na. Hana mungken hana jeuet keu ureuëng rayeuk. Igoe meujak beuet hana jeuet keu ureuëng rayeuk. Meujak sikula hana jeuet keu ureuëng rayeuk. Nyoe, hana mungken jeuet keu ureuëng rayeuk. Mustahil tu. Nyang keupeuet, wa bulghatin. Hai, syarat nyang keupeuet, wa bulghatin, beuna beulanja. Tajak beuet peureulée péng, ngon bloe kitab, bloe kupiah, bék cok kupiah gob. Ladôm kupiah droe hana ikot kupiah gob. Itu bayang aju. Allahu Akbar. Kupiah cu ada ulée. Lam pesantren, tilop, cok tilop gob. Maka lam pesantren ladôm payah tuléh nan tilop. Cok tilop gob. Beuna beulanja beu, ngon tabloe silop, ngon tabloe bajée, ngon tabloe tabayeue péng buleuen. Nyang beuna beu, bayeue bu meusingoh sibuleuen padub. Ladôm hana bayeue-bayeue bu. Na cit tapayoh dak teungku. Lah teungku, dak sangkirakan teungku maté po. Lah teungku, mai teungku kan jeuet barang oh nyan. Tabayeue péng nyang beuna beulanja beu. Hal nyang selanjutnya ka aneuk miet, wa irsyadu ustadin, beuna doa gurée, peutunyok gurée. Ngon gurée beugét-gét. Ngon gurée beuna adab tanyoe. Beusopan. Geutanyoe kiban cara beugeusayang lé gurée. Meunyoe ka geusayang lé gurée, dia ka berhasil. Di rumoh kula siat nyan cit, beusayang lé bapak geutanyoe, beusayang lé guru geutanyoe. Beugeupeukhém sigoe-goe lé guru. Nyang meunan lah kira-kira. Nyang terakhir, wa tulus zaman. Beutreb jak beuet. Hanjeuet sithon. Beuna meu-7 thon, beuna meu-10 thon. Nyang lagée nyan mi. Insya Allah aneuk droeneuh akan berhasil. Akan jeuet keu ulama, akan jeuet keu ureuëng rayeuk, akan jeuet keu ureuëng berguna donya akhirat. Proses manusia gét na hingga dengan ilmu pengetahuan. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Ingin bahagia di dunia dengan ilmu pengetahuan. Ingin bahagia di akhirat dengan ilmu pengetahuan. Ingin bahagia dunia akhirat dengan ilmu pengetahuan. Beutôi? Hana meuleusét. Dengan ilmu pengetahuan. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusu. Ilmu jaga tanyoe. Tapi harta geutanyoe nyang jaga. Meuseu na lumo saboh di rumoh, nyan payah tagunci weue. Leubeh-leubeh na pancuri lumo. Lawét nyoe pancuri lumo hana taturi lé, ngon moto Avanza jak teumeucue. Tapi ileumé ho tajak tanyoe dijaga, teungku sekalian. Nyoe meuseu lôn jak keunoe nyoe, nyoe ileumé na mandum. Nyang ka jeuet lôn nyoe na mandum ajan lôn. Ho nyang jak lé seutôt. Dipeulara tanyoe. Ureuëng han jeuet beurangkaho ngon tanyoe ban kana ileumé, dihormati tanyoe. Tapi hana peureulée tanyoe tajak yue hormati bak ureuëng. Tetapi nyan hak manusia, teungku sekalian. Gara-gara geutanyoe na ileumé peungeutahuan, Allah peulihara geutanyoe, Allah jaga geutanyoe, Allah atur rezeki geutanyoe, teungku sekalian. Hai, ureuëng malém hana pernah deuh, ulama hana pernah deuh. Allah atur rezeki, Allah atur cara udeb. Udeb cukup meusahaja deungon kana ileumé, teungku sekalian. Adak peudeh teuh hana jiteupeue lé ureuëng laén, karena ileumé dijaga deungon ileumé. Nyan resep pertama dari Iblis, tanyoe beubangai. Mudah-mudahan deungon geutanyoe tateutap droe di dalam majlis-majlis ilmu, dalam tempat-tempat ilmu lagée nyoe, insya Allah geutanyoe akan jeuet keu ureuëng nyang hana digalak lé Iblis, yaitu jeuet keu ureuëng carông. Nyang keudua, jurus Iblis jok bak malam nyan keu aneuk buah. Ka usahakan di awak gata bandum, umat Muhammad beugasien bandum. Nyan jurus Iblis, beugasien. Meunyoe ka gasien, nyan ka beurhasil. Apalagi meusapat dua peukara, bangai, gasien, ka abéh. Nyan ka abéh, nyang reuloh abéh. Bangai gasien. Carông gasien, gohlom ék mantong lheueh tanyoe. Carông tanyoe gasien, nyan mantong gohlom ék ipancu tanyoe. Tapi meusapat bangai gasien, nyan tiep uroe roh ipeubuet buet syaitan. Tanyoe ureuëng Islam harus beuleu beulanja. Meuseu lôn peugah, nyoe lagée nyoe tapeugah maulid, deb na peureulée beulanja. Nyoe sekiranya beulanja geutanyoe le, teungku sekalian, wali-wali murit nyoe ureuëng-ureuëng kaya bandum. Sungguh kon lagée nyoe lé geudong. Ka tapeugét pampum-pampum aju, tapasang AC aju, anté éh bék jaga-jaga. Nyan lagée nyan lah kira-kira. Peureulée beulanja. Peureulée beulanja harus kerja keras. Harus takeureuja tanyoe, bék lalée tanyoe, nyang muda-muda lam gampông. Bék gadoh bak keudè kupi. Hana keureuja tanyoe. Watèe hana keureuja tanyoe hana beulanja. Oh, watèe hana beulanja tanyoe hana seumangat udép. Peue nyang geutanyoe reuncanakan hana sép geutanyoe keureujakan. Nyang keulhèe dikheun lé Iblih, kiban cara umat Muhammad beupeunyakét bandum, beusakét tanyoe. Maka neupeugah lé Nabi, "An-nadhafatu minal iman." Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Kebersihan nyoe neutuntut lam agama. Beugleh tanyoe. Beugleh pakaian, beugleh teumpat, beugleh badan. Aneuk-aneuk miet beuet. Geutanyoe meunyoe beureuséh, riang jeuet teuh. Pakaian gleh, teumpat éh gleh. Inoe teumpat éh, meupeujeuet bandum. Peujeuet, watèe taéh, tiet lé sagoe nyoe, tiet lé sagoe jéh. Nyan siat geutanyoe teungeut teuh, hanjeuet teuma phai. Jadi beugleh, jaga kebersihan. Watèe geupeugah lé gurèe, jaga kebersihan. Kon ék beuet mantong jih, kebersihan bahagian daripada belajar. Pakaian beugleh, kupiah beugleh. Nyang kupiah nyang jeuet-jeuet rhah, geurhah sigoe-sigoe. Nyang hanjeuet rhah, ka keuh geucom-com ata nyan laju. Hai lagèe kupiah itam tu kan jeuet rhah, kunèng jeuet rhah, ka keuh ata nyan laju. Nyang putéh-putéh jeuet rhah, nyang lagèe talon tu rhah, bajèe geurhah. Numpeue geurhah, geumanoe siuroe lhèe goe. Watèe beudôh éh beusyukui. Nyan kiban aturan agama nyoe. Óh lheueh beudôh éh beusyukui. Ureueng inong nyang jeuet nyang ka tuha-tuha. Sikat igoe, bèk watèe neukhem dua tingkat deuh igoe. Sikat igoe. "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak." Sekiranya lôn hana lôn takot keupayahan ateueh umat lôn, sungguh lôn peurintahkan beusyukui nyan ateueh peurintah wajéb. Jadi, peukara nyang paleng mulia dalam agama untuk jaga kebersihan beusyukui. Sehingga babah tanyoe beugleh sabe-sabe. Karena dengan babah nyoe geutanyoe akan mengucap dua kalimat thayyibah di saat tanyoe jatuh dalam sakratul maut. Ureueng nyang kuto babah, hana keumampuan dikheun la ilaha illallah di saat jatuh dalam sakratul maut. Ureueng kuto babah. Di antara ureueng nyang paleng kuto babah, ureueng meurukok. Peue na meurukok, Pak? Meunyoe na ka jeuet piôh. Nyang kuto babah. Hana keumampuan tanyoe kheun la ilaha illallah. Maka jaga kebersihan. Nyan lhèe boh jurus dikheun lé Iblih. Beukeunong umat Muhammad. Meunyoe ka bangai, gasien, beupeunyakét, nyan tan lé. Bangai tanyoe, gasien tanyoe, ureueng peunyakét tanyoe cit. Kurab saboh tuboh. Kurab. Glum saboh tuboh. Anan gutèe lam ôk, hana pinah-pinah. Na gutèe dipasang hana lét-lét. Sayang geupeugah. Karena gutèe nyan akan dipajoh darah kuto. Soe peugah nyan? Darah kuto dipajoh lé gutèe, pike jih hai teupeue darah nyang gleh ikab jih. Nyang meunan lah kira-kira. Lhèe boh jurus nyan bèk keunong geutanyoe dan bèk keunong aneuk geutanyoe. Ka lahé Rasulullah malam nyan, Teungku sekalian, riwang di likot. Ka lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di perkampungan Bani Hasyim dalam rumoh Abu Thalib. Abdullah bak watèe nyan gohlom na rumoh, umi abu sekalian. Allah mengutus dua bidan istimewa, Asiah dan Maryam. Teungku-teungku banmandum, bak malam lahé Nabi, trok geujak dua droe ureueng inong nyang mulia, Asiah dan Maryam. Geujak preh Nabi lahé. Asiah peurumoh Fir'aun. Tapi hantom pernah meusapat ngon Fir'aun, karena Asiah beriman kepada Nabi Musa, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuseulamat lôn dari Fir'aun." Maka Fir'aun geujok ureueng inong laén lé Allah, syaitan, geupeugöt hi Asiah. Nyang kiban geujaga Asiah lé Allah. Jadi, Fir'aun hantom pernah teupèh ngon Asiah asli, ngon Asiah palsu Fir'aun bergaul. Nyang kiban. Asiah biet-biet ipat lam ruangan meuratéb, "La ilaha illallah, Musa Rasulullah." Nyan meuratéb jameun. Uroe nyoe hanjeuet lé meuratéb, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Hanjeuet lé Musa Rasulullah. Bèk la ilaha illallah Musa Rasulullah. Hanjeuet, karena Nabi Musa ka habéh, ka geumeusoh lé Allah, ka lahé Nabi peunutup. Maryam mak Nabi Isa. Maryam mak Nabi Isa. Sebaik-baik ureueng inong Maryam. Ureueng nyan trok neujak preh Rasulullah lahé, Teungku sekalian. Óh lheueh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neucok lé Aminah. Neususu lé Aminah, 9 uroe 9 malam. Bak malam lahé Nabi, geukheun lé Aminah bak Suwaibah Aslamiyah, lamiet Abu Lahab. Ci jak seutôt Abdul Muttalib siat ngon Abu Lahab. Jak seutôt, meurumpok Abu Lahab bak jalan. Geukheun lé Suwaibah Aslamiyah, "Abu, aneuëk Abdullah ka lahé." "Ka lahé?" kheun lé Abu Thalib, kheun lé Abu Lahab, "Ka lahé, Abu. Kiban inong peue agam?" Meunyoe inong jak koh takue aju, karena ureuëng jahiliyah, ureuëng inong amé kalon sagai. Meunyoe lahé aneuëk inong ikira aju ka hina. "Agam?" kheun lé Suwaibah Aslamiyah. "Agam." Geukheun lé Abu Lahab, "Gata Suwaibah merdeka." Seunang Abu Lahab ateueh keulahiran aneuëk Abdullah, tapi hana geuteupeue Nabi. Nyoe bak talar nyoe. Abu Lahab ka geupeumeurdeka Suwaibah Aslamiyah ateueh lahé Nabi, geuhnyan hana geuteupeue Nabi. Karena nyang teupeue Nabi nyan lahé tok dua droe ureuëng, Aminah dan Abdul Muttalib. Laén tan teupeue. Karena awak Arab hana jipreh Nabi. Nyang preh Nabi peunutoh bak watée nyan kaum Bani Israel. Prediksi Bani Israel ataupun Yahudi nyan, awaknyan jipike Nabi peunutoh dari Bani Israel. Awaknyan hana pernah dibayangkan Nabi peunutoh dari bangsa Arab suku Quraisy. Hana pernah dibayangkan. Bak malam 12 nyan nyang paleng sibok bangsa Israel. Óh watée uroe singoh, rata rumoh jak peuriksa aneuëk miet lahé dari kalangan Bani Israel. Karena nyang habéh turi Nabi peunutoh awak Bani Israel. Karena Allah ka leubeh awai diceritakan dalam kitab Taurat. Ciri-ciri Nabi, nan Nabi, kulét Nabi, keuneng Nabi, hidong Nabi, bandum ka geucerita lam kitab Taurat. Jadi nyang habéh teupeue Nabi peunutoh awak Bani Israel. Dan awaknyan hana jiteupeue Nabi peunutoh kon awaknyan, geupiléh ureuëng laén lé Allah, nyan hana jiteupeue lé awaknyan. Jipike awaknyan. Rata rumoh jak peuriksa lé awak Israel. Jak kalon, jak kalon. U Arab hana jijak bak watée nyan. Karena di Mekah nyan hana Yahudi, di Madinah na Yahudi. Lhée boh suku di Madinah. Bani Nazir, Bani Kunaika, Bani Kainuka, Bani Quraidah. Lhée boh suku. Di Madinah na peuriksa aneuëk miet lahé malam 12. Di Mekah hana jak peuriksa keudeh, hana talok keudeh Nabi. Kiban buet Allah, sekalian. Kiban buet Allah. Jadi geukheun lé Abu Lahab, "Gata Suwaibah merdeka. Seunang até lôn ka kajak peugah aneuëk Abdullah ka lahé. Tapi lôn lakée bak gata Suwaibah, tabantu siat Aminah. Aminah sakét-sakét." Maka geucok lé Suwaibah sesudah 9 hari, neupeususu Nabi lé Suwaibah sibuleuen. Sibuleuen tok. Kemudian Umi, Abu sekalian, geucok Nabi bang lheueh lahé geuboh nan Muhammad. Abdul Muttalib boh nan Muhammad. Persetujuan Aminah. Ureuëng nyan geuteupeue nyan Nabi peunutoh. Nabi peunutoh bernama Muhammad. Ipeuriksa lé ureuëng. Ikheun bak Abu Thalib, bak Abdul Muttalib, kheun Abu Thalib, "Abu, Teungku, syedara tanyoe, keupeue neuboh nan cucoe Muhammad? Sementara dalam keuturonan droeneuh hana pernah ureuëng nyang bernama Muhammad." Geukheun lé Abdul Muttalib, "Lôn mengharapkan cucoe lôn nyoe beumulia, beuteupuji langét bumoe donya akhirat." Hana geupeugah Nabi. Karena meunyoe geupeugah Nabi, ipoh lé awak Bani Israel. Karena Bani Israel meunyoe iteupeue Nabi peunutoh kon dari awaknyan, malam nyan ipoh. Tetapi di Mekah hana awak Yahudi, geusöm lé Allah. Aneuk geumé u Mekah Nabi lé Abdul Muttalib. Geumé mi, geujak mita ureuëng meususu. Suwaibah pih ka sibuleuen, geuh nyang ka lakée meuáh. Mi, antée geumé lé Abdul Muttalib mé. Deuh deungoe suara antée geumé. "Teungku," nyang meunan suara. "Nyan cucoe droeneuh bék neubi keucuali keu ureuëng nyang beunama Halimatus Sa'diyah." Deuh deungoe lé Abdul Muttalib, cucoe geuh nyan nyang teungoh geumé han geubi jok keucuali keu ureuëng yang bernama Halimatus Sa'diyah. Rupanya Allah ka geusediakan ureuëng nyang peususu Nabi, ureuëng nyang bersih, namanya Halimatus Sa'diyah. Nyan nyang nyan Teungku, geumé tu keudeh. Ureuëng laén hana jak kalon. Jak kalon siat mantong, teupeue aneuëk nyan, aneuëk Abdullah, cucoe ulôn tuan, kheun Abdul Muthalib. Isa yoh laén, hana deh cok. Kabeh bandum ureuëng jak mita aneuk miet untuk neupeususu, sidroe teulat trok Halimatus Sa'diyah. Karena unta kan capi ya. Capi ya, mam ya capi unta, agak tengok moto coba. Mangka hai plueng. Geujak bacut-bacut, geujak bacut-bacut, geujak bacut-bacut. Trok keunan u Makkah kabeh mandum tinggai saboh tok aneuk miet. Angkeu Nabi. Bantu keunan geujak keunan geutanyong nyoe soe po aneuk. Kheun Abdul Muthalib, cucoe ulôn tuan, ayah jih ka meuninggai aneuk ulôn. Man gata ho tajak, geukheun lé Abu Thalib, lé Abdul Muthalib, lôn jak mita aneuk miet, lôn meususu aneuk miet, lôn ka nyan buet ka 10 thon. Dari pat gata? Dari perkampungan Bani Sa'ad. Jiôh dari inoe, na 200 kilometer. Jiôh. Droen soe nan, geutanyong lé Abdul Muthalib. Droen soe nan? Halimatus Sa'diyah. Watée geukheun lé Halimatus Sa'diyah, nan lôn Halimatus Sa'diyah. Yé, Abu Thalib meuseumangat. Nyoe keuh ureuëng nyoe keunoe geuyue jok. Geu-eu lé Halimah. Watée geujeungeuk lam layon Nabi mubée, abée kasturi. Nabi ban lahé kan ka mubée. Ureuëng Arab watée lahé aneuk miet, ureuëng agam jak taeu, jak eu, kon lagée watée ureuëng inong. Sehingga bak watée nyan, ureuëng nyan linto-linto ureuëng Arab jak kalon Nabi lahé, mubée nyang geuwoe, abée kasturi. Sehingga paké tu rumoh, geupike ka lheueh meurumpok ngon ureuëng inong laén. Karu tu rumoh nyan pun mubée, padahai Nabi lahé mubée, abée kasturi. Watée geujeungeuk lé Suwaibah, oh, Halimatus Sa'diyah mubée, sehingga hana geuceunggok-ceunggok Halimatus Sa'diyah. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Hai, neuceunggok lé, bék maté aneuk miet lôn treuk." Nyang ka geuceunggok, geukheun lé Halimatus Sa'diyah geusah bak lakoe kan, buang lakoe geujak. "Hai, nyoe laén that aneuk nyoe, nyoe jeuet tacok keuh. Jeuet tacok." Geucok treuk. Unta geuh nyan capi, ya. Hai, deungoe lé, ya. Unta Halimatus Sa'diyah capi, ya. Geucok Nabi geupeuék ateueh unta keu ka lhée geuh ateueh. Hana capi lé. Keu lagée geutanyoe ban taék moto gob pucok bah lé phon. Gara-gara tanyoe hana paih. Hana capi lé. Geukheun lé Halimah bak lakoe geuh, "Hai, peue nyoe unta tanyoe lé meunoe kon capi nyoe pakon ka ijak gét that. Hom ka hireuen mandua, ka hireuen." Geupuwoe keudeh, geupuwoe keudeh, geupuwoe keudeh. Troh keudeh kaméng geuh nyan tumbon-tumbon, oh, pijuek-pijuek teugeujak. Watée geuwoe ka tumbon. Ka tumbon-tumbon kaméng. Mon hana ie, troh rumoh hana ie. Mi, Halimatus Sa'diyah nyan na ureuëng peugah hana susu siblah, arot nun. Nyan peundapat nyan 1000 persen tan beutôi. Walaupun teungku peugah, teungku Ceurupu Plang peugah. Geupeugah lagée nyan Halimatus Sa'diyah hana mom siblah, hana susu, cacat. Geupeususu aneuk arot wie, kon hana susu, ASI jih hana. Nyan peundapat nyang beutôi. Meunyoe hana susu, cacat Halimatus Sa'diyah. Ureuëng cacat hana cocok ngon susu Nabi. Muphom? Hana ASI siblah, blah nun. Óh watée Nabi neupuwoe keudeh rumoh Nabi, grah geuh. Geucok lé Halimah, neupeususu arot wie. Kareuna ka biasa arot wie. Nabi han geutem arot wie. Jihad hana mulia arot wie. Geuputa Nabi geubalek-balek beu arot nun. Halimatus Sa'diyah geuteupeue hana ASI arot nun. Kayo geuh nyan. Nyoe ka maté aneuk gob kayo geuh. Aneuk geucok geupeususu lom Nabi arot wie. Nabi han geutem. Teutap han geutem. Jihad mulia arot nun. Sehingga Nabi neumeususu bak Halimah arot nun. Na ASI seuketika. Tahe Halimah, tahe keu geuduek. Nyoe ka meulaén laju lom. Ilôn ka 10 thon lôn meususu aneuk miet hana sapeue na arot nun. Nyang na arot wie, tapi uroe nyoe ka na kiri kanan. Nyang ka meulaén laju. Hai Nabi, nyan Nabi, soe lé ateueh Nabi. Maka meunyoe ureuëng mulia troh rumoh tanyoe, ureuëng po rumoh mulia. Maka geupeugah watée troh jamé rumoh, nyang yue peutimang, nyang ureuëng mulia ka troh. Keucuali ureuëng hana seumayang troh, nyang itu bageue-bageue aju. Nyoe ureuëng na seumayang trok, ureuëng peubuet surô puyok teuga, nyang yue peumulia, 300 boh rahmat dia intat rumoh tanyoe. Maka geupeugah, geuyue segerakan limong peukara. Pertama, jamé ateueh rumoh, segera bi bu bi. Bék tanyong peue ka lheueh bu. Meunyoe tatanyong bak jamé peue ka lheueh bu teungku, ka lheueh pruet gruk tu. Meunyoe watée bu, bi bu, meunyoe watée ié, bi ié, meunyoe watée éh, jok teumpat éh, nyang meunyoe jamé ateueh rumoh. Jamé jak rumoh tu jak mé rahmat 300 boh, sidroe tu jak mé 300 boh. Maka rumoh teungku biasa rahmat hana putôh-putôh lé ureuëng jak. Trok lé pulan nyoe, trok lé pulan jih, trok lé pulan nyoe. Bak tanyoe hana ureuëng jak-jak. Pane jak bak tanyoe paléh tu, pane jak. Taseumayang hana, taboh jakeuet hana, meuupat uroe seupôt hana galak ureuëng tanyoe. Nyang bukan, asai ka dua banteue ka meuupat, hana galak. Nyang geuyue segerakan jamé. Nyang keudua, ureuëng maté geuyue segerakan seumiyueb, bék beupreh-beupreh mi. Aneuëk nyang meurantau hana geuyue preh. Soe yue nyang meurantau? Nyoe preh ni idéh lé, preh ni idéh lé, preh ni idéh lé. Troh dua uroe preh-preh jih. Troh gampông ada jih idéh mum bihom, jak klik-klik troh gampông. Peue tapreh kan? Hana geuyue preh-preh, segera, segera, segera. Aneuëk dara meunyoe ka na linto yue meukawen. Ya, aneuëk dara empat, teulheueh beuet teungoh ka na linto meukawen. Leubeh gét meuntreuk jak beuet, ka jeuet teungku ngon teungku dah meukawen. Ngon teungku ada aneuk kaya teuh han deuk teuh. Ada deuk tanyoe teungku hana deuk. Teungku pane deuk? Ya beutôi aneuëk gob saat, ya jak khauri mulut. Hana deuk teuh. Nyan nyang keulhèe, nyang keupeuet hutang segera bayar. Nyang na hutang, nyang na kemampuan segera bayar. Saboh treuk nyang keulimong, dosa segera bertobat. Segera bertobat. Meunyoe na dosa, segera bertobat. Meunyoe na tamupat gob lakée meu'ah. Meunyoe na tacok ata gob, jok pulang ata gob, nyan bertobat. Meunyoe na takheun keu gob, bék kheun lé. Kadang tanyoe pajan lé maté. Ka keuh geucok lé Halimah tu keudeh ka meulaén, ka meulaén, ka meulaén, ka meulaén. Tinggai saja Halimah 2 thon. Maka geutreun Jibrail mi. Geujak plah dada Nabi. Toh keunan geutanyong, "Nyang toh Muhammad?" kheun Jibrail. Kheun malaikat, "Nyang toh Muhammad?" Geutunyok jih Muhammad. Geudrop lé geusie. Geuplah. Geujak pinah teumpat nyang bisa beureusemayam syaitan. Geuplah Nabi geupinah. Geutanyoe hanjeuet plah, sabab nyang taplah maté teuh. Geutanyoe payah beuet. Geutanyoe pinah ata nyang hana göt ngon beuet. Maka lam Islam neupeuwajéb lhèe boh ileumèe mi. Ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Ileumèe tauhid untuk taturi Tuhan. Meunyoe hana paih tauhid, kuala simpang tajak ka murtad. Gohlom tabeuet bulan nanggroe, kuala simpang ka murtad. Dum na lé uroe nyoe aneuk Aceh tamong Kristen. Troh lam Kristen dijadikan sebagai pendeta besar. Iwoe Aceh, jak tamong sisara lam Kristen. Terang-terangan uroe nyoe teungku, ipeugöt video masa-masa, diajak ureueng Islam untuk tamong dalam Kristen. Karena dalam anggapan jih, Kristenlah agama yang beutôi. Naudzubillah min dzalik. Nyan meunyoe hana paih dikeue. Nyang keudua, ileumèe fiqah, beujeuet taibadah tanyoe. Tapakèk leukom mi kiban, cara bersuci kiban, kiban cara takeubi, kiban cara tôm aurat. Anté taseumayang deuh aneuk aki ureueng inong, han sah. Anté taseumayang hana leukom, inoe peuduek leukom, kon ateueh keueng, han sah. Nyan, nyan ileumèe fiqah. Ileumèe tasawuf, beugöt akhlak tanyoe, beubeureusi até. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bak saboh uroe singoh nyang hana lé manfaat aneuk dan hana lé manfaat harta, kecuali ureueng nyang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Ureueng maté hana beureusi até, Allah hana neuteurimong. Maka peugleh até deungon ilmu tasawuf, peugleh até deungon berzikir kepada Allah, peugleh até deungon wirid senantiasa, peugleh até deungon memperbanyak suluk-suluk, peugleh até deungon memperbanyak selawat kepada Rasulullah. Tanyoe nyang hana beureusi até, Allah hana teurimong. Allah hana neukalon tanyoe bak muka, tapi Allah neukalon tanyoe bak até. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, wala ila nasabikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah hana neukalon rupa tanyoe, Allah hana neukalon harta tanyoe, Allah hana neukalon keuturonan tanyoe, teutapi Allah neukalon até tanyoe dan amal tanyoe. Maka até harus bersih. Bèk na hasut até. Bèk na ria lam até, beuikhlas, beramal karena Allah. Bék hasut keu kaum muslimin. Ada takalon gob lam nikmat tanyoe beungéh. Nyan dosa, teungku sekalian. Hasut nyan keuh. Hana gét. Maka peugleh até deungon ileumé tasawuf. Maka beuna majlis taklim. Beuna majlis taklim lam gampông, beu-udeb majlis taklim. Neujak keunoe neuyue peubuet droe bak wali. Beuramé neujak. Buleuen-buleuen puasa beuzikir. Suluk tanyoe. Suluk beuzikir kepada Allah supaya hati bersih. Geutanyoe meunyoe hana beureuséh até, nyan suuzan keu gob siat. Siat, ka curiga keu gob, sangkai kheun keu geutanyoe, até tanyoe kuto. Gob meuyue that ateueh geutanyoe, ka curiga, ka ikheun keu gob, ka ikheun keu geutanyoe, meunan lah kira-kira, teungku sekalian. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bak watée nyang ka na umu ringkah laju, 4 thon ka geujak jok keu mak. Umu 6 thon Ummi geumé u Madinah lé mak, jak ziarah makam ayahanda nyang wafat di Madinah. Dalam perjalanan woe, Aminah sakét, trok Abwa, wafat di Abwa. Cukup sedih, yatim piatu. Maka ai Nabi, ureuëng nyang paleng gaséh lé Nabi aneuk yatim. Ureuëng nyang keuramat jinoe aneuk yatim. Sehingga Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lôn bersama ureuëng nyang peureumeun aneuk yatim lagée nyoe lam syeuruga. Maka teungku-teungku nyang na inoe nyang na keulebihan harta neubi lé Allah, khususnya di gampông Jeumpa nyoe. Beugöt ngon dayah teungku. Aneuk-aneuk nyoe nyang yatim-yatim neubantu lam laruweue. Kadang na leubeh-leubeh makanan neutagun, neujak jok keu aneuk nyoe. Kadang na nyoe waroe teuk buleuen apam, neuteuk apam beuleubeh, neujok keu awak sapo-sapo. Bék tateuk apam keudroe teutok nyang tapajoh. Nyoe buleuen apam karab habéh buleuen nyoe mi, nyoe Jamadil Akhir nyoe. Lam Rajab buleuen apam, teut apam. Kon muka apam jak teut. Teut apam jok-jok keu ureuëng. Ladôm bak teut apam pih beungéh, ureuëng teurumoh hana geujok. Geukheun lagée nyan, ijih han tajok keu lôn. Saban pungo mandua. Geutanyoe watée tameuseudeukah bék takalon gob jok. Buet aulia lhée mi. Meunyoe ék tapeubuet nyoe lhée, nyan tanyoe calon aulia Allah. Pertama, berseudeukah keu ureuëng nyang hantom pernah berseudeukah keu geutanyoe. Aneuk miet nyoe ka hantom seudeukah keu droeneuh, karena hana beulanja jak beuet. Teumasok aneuk lôn meureuka inoe. Adak na beulanja pih meurek-rek. Sabab ilôn ka ureuëng leubeh that pih. Tiga goe na lé khanuri lam gampông ipeugah lé watée nyoe. Meunoe na khanuri ya bu. Alhamdulillah, seunang. "Man a'ana aliman au muta'alliman walau bi syurbi ma, faka'annama banal Ka'bata sab'ina marratan." Sibarangkasoe dibantu ureuëng alim ataupun muta'allim ureuëng jak beuet, walau seuteguk air, seolah-olah ka pernah dipeugét Ka'bah 70 kali runtuh. Ayo dak deungoe. Saboh teugok tabantu ureuëng jak beuet. Saboh teugok, saboh glah aqua tabantu ureuëng jak beuet. Saboh glah aqua mi neubantu ureuëng jak beuet. Saboh glah aqua mi neubantu ureuëng seumeubeuet. 70 kali neupeugét Ka'bah di droeneuh. Seakan-akan Ka'bah runtuh 70 kali. Droeneuh nyang peugét keulayi geubri pahala lé Allah. Hayeue that nyang meungon ngon ureuëng beuet. Meuseu droeneuh meuninggai ka nyang rajin meuseudeukah kan? Aneuk miet nyoe deungoe kan? Cupo jih ka meuninggai, nek jih ka meuninggai. Meuron-ron jak teuba manyét, meuron-ron. Meuron-ron. Tapi meunyoe tanyoe kriet, ikheun, soe meuninggai? Pulan jih, oh, kriet that nyan, bék meudoa nyan ikheun. Bék tameudoa. Kriet dada, pada kriet dada, jeuet tameudoa. Takheun lom keudeh. Nyan malaikat, nyan urusan lom laju beuh. Meunan bék takheun. Tanyoe meunyoe kriet tan galak ureuëng. Tapi tanyoe meunyoe murah, galak ureuëng. Ureuëng beuseudeukah hantom pernah gaséh. Hantom pernah gaséh. Tanyoe cukup beuseumangat meunyoe tatem seudeukah. Seunang até kaum muslimin. Ilôn tangkira kaya bukan? Ma ilôn hana beulanja cit lagée droeneuh cit. Kon hana beulanja maksud jih hana deuk kon jih. Kon hana beulanja gaséh meudeh hana nyang moto-moto saboh maksud nyan na. Kan beukaya meudeh maksud na nyoe na jih. Nyang lagée nyan, nyang neumiet beuet hai. Hai, jak beuet Quran bak kubu tanyoe. Tamong syeuruga kon teungku tok. Ureuëng kaya leubeh awai tamong syeuruga kon teungku tok. Meunyoe teungku tok baru droe kan. Hai, maksud bukan droe, teungku tok dalam syurga. Udah droe kan, kubuat keunan. 10 troh syurga, apa dia buat? Nyang lagèe ureueng brôk akai kan, gok amé geu, igai gampông Nyumpa nyoe beusidroe udép. Iya sidroe teumakot tu. Nyang gampông Nyumpa ubé inoe lewat gampông beusidroe udép. Beusidroe geuyan, lampôh keu geuyan mandum, lueng keu geuyan mandum, blang keu geuyan mandum. Mungken sidroe gitu. Ti, su burông tu jih. Hanjeuet takeureuja sidroe lam syeuruga, pih hanjeuet tamong sidroe-droe, harôh ramé-ramé. Meunyoe teungku tamong lam syeuruga, payah mé murit-murit bandum, payah mé mak majlis taklim bandum. Hanjeuet sidroe hana puas deungon droe keudeh. Ureueng chik mantong tamong syeuruga, jak suet lé aneuk ngai bitamong. Ijak bak Allah, "Ya Allah, nyan ma lôn, ayah lôn ka keunan jak lé-lé. Ilôn hana jak tamong." Suet, ya Allah, suet. Iyo suet. Hanjeuet sidroe-droe. Payah beuramé-ramé. Na teungku, na ureueng saleh, na ureueng kaya, na peumimpin neugri lam syeuruga. Na ureueng syahid. Nyan pike kiban, na cerita beuh, cerita ureueng-ureueng murah beuh. Neupeugah lé Nabi lam saboh hadis surah akhirat, 'oh watèe ureueng yue tamong lam syeuruga, meusunoe-sunoe. Meusunoe-sunoe tamong. Hai wajar lah meusunoe-sunoe, karena nyan syeuruga. Watèe ka meusunoe-sunoe, bram geutôp pintoe lé malaikat. Pakon meusunoe-sunoe, pakon han beurapi bacut tèk. Keu meunoe, idroe keupeue keunoe meusunoe-sunoe? Lôn ureueng seumeubeuet. Mangkon wajar lôn meusunoe-sunoe. Keudeh lé. Idroe keupeue? Hai lôn ureueng murah. Hai lôn na ureueng seudeukah-seudeukah keu aneuk miet beuet. Na lôn jok kita-kita keu aneuk miet beuet, dong keudeh lé. Ngon idroe, ilôn ureueng maté syahid. Nyawöng lôn, lôn bi keu Allah bak jalan Allah. Syahid lôn lam peuperangan. Keudeh dong lé. Beutôi malaikat geukirém lé Allah, geuyue putôh siat huköm keu ureueng nyoe lé. Geutanyong, "Boh idroe aneuk ureueng maté syahid, adak jeuet beudroe phon tamong syeuruga. Peue alasan?" "Alasan lôn syahid. Nyawöng lôn bi keu agama Allah. Wajar lôn tamong syeuruga phon." Ka jeuet cit. I gata, tateupeue pahala syahid raya lagèe na. Pat tameurunoe. Nyoe pat gurèe tukang peugah. Oh, meunyoe meunan jaga adab lah ngon gurèe. Bah tamong gurèe lé lam syeuruga, barô tatamong gata. Nyan barô lakèe meu'ah, lôn lakèe meu'ah, memang wak lagèe nyan. Geukheun lé malaikat lom, "Gurèe, idroe tamong lam syeuruga." Kon meunan. Ilôn hase lôn jak beuet. Meunyoe hana ureueng kaya nyan. Nyang ureueng kaya nyan ureueng bloe kitab keu lôn mulai geulas 1 sampai geulas 7. Geubloe ija krông keu lôn. Lôn that geubantu lé ureueng kaya nyan. Maka ilôn sang hana meukeunong meunyoe lôn ilèe tamong syeuruga. Malèe lôn ngon ureueng kaya nyan. Malem lôn gara-gara ureueng kaya nyan. Tangkira ureueng kaya nyan hana. Ilôn kitab saboh hana, ureueng chik lôn ureueng gasien. Na geubi. Geukheun lé malaikat, "Droeneuh ureueng kaya, deungon idhin dari gurèe, tamong lam syeuruga." Ureueng kaya pun tamong, hana geujak teungku likot, hana geujak ureueng maté syahid. Na hayeue. Tapi meunyoe kriet teungku sekalian, di donya kon hana paih. Lhèe peukara dapat menggugurkan iman seseorang. Lhèe peukara. Neudeungoe. Phon, bakhil, kriet. Nyan meunyoe kriet jak maté ureueng. Neudeungoe, meunyoe kriet jak maté. Keu maté cukôp yo ureueng kriet. Keu maté cukôp yo ureueng kriet. Neudeungoe mi. Keu maté cukôp yo. Até ka sakét-sakét, cukôp yo keu maté. Apoh-apoh lôn pun. Pakon? Sayang that keu hareuta cok gob. Na trok sidroe ureueng kriet bak Nabi. "Ya Rasulullah, lôn hana cinta sagai keu maté." Geuanggôk-anggôk Nabi. Geukheun lé Nabi bak ureueng nyan, "Gata na hareuta?" "Na, ya Rasulullah, le hareuta lôn." "Na takirém ka keudeh." "Kirém ho, ya Rasulullah?" "Hai untuk tukang preh gata singoh watèe maté, tameuseudeukah." "Oh, hana, ya Rasulullah." "Nyan keuh gara-gara nyan gata yo keu maté. Beuseudeukah lé. Watèe gata ka tameuseudeukah, jadi gata ka teuingat keu hareuta jih, ka cinta keu hareuta, hareuta ka na idéh, ka na soe preh. Jadi kapan saja jeuet trok maté, hana yo lé gata." Nyan, ureueng murah, watèe maté nyan keu nikmatan. Maka neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, keumatian nyan nikmat nyang paleng rayeuk keupada ureueng maté. Oh, keupada ureueng beriman. Pakon maté nyang diingini lé ureueng beriman? Pakon? Karena donya penjara. Geutanyoe meunyoe ka maté, ka teubiet dari penjara menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Si kafé, sinoe syurga, meunyoe ka maté, ka menuju neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Nyan teungku sekalian, maka bèk kriet, infak harta. Allah akan neutamah harta laén. Harta lagèe ie mon, meunyoe hana tacrông hana meutamah. Ie mon meunyoe hana tacrông-crông, hana jeureunéh dan hana meutamah. Tetapi meunyoe harta, oh, meunyoe na tacrông, meutamah dan jeureunéh, harta seseorang lagèe nyan teungku sekalian. Infak, meuseudeukah. Ureueng nyang paleng göt geutanyoe seudeukah harta, ureueng beuet. Nyoe ka lôn peuék ureueng beuet. Ka lôn peugah nyoe, saboh teugok ie mantong tajok keu ureueng beuet. Sang Ka'bah 70 kali reuloh tanyoe nyang beuet. Bloe kitab-kitab keu ureueng beuet, wakaf kitab-kitab keu ureueng nyang beuet. Maté tanyoe dimeudoa teungku sekalian lé ureueng beuet. Peue lom item jak beuet bak kubu tanyoe teungku. Tanyoe ka hana lé, tetapi aneuk nyan meujasa that ngon tanyoe teungku sekalian. Leubeh tategun bu mi, taintat keunoe, tahôi aneuk yatim. Ho nyang yatim lam kawan jih, nyoe pat seudeukah bu bacut, kamoe na kamoe sitik rumoh. Uman, dimeudoa, "Ya Allah, neubi Allah beupanyang umu, wak jih, ya Allah. Neubi Allah neupeumudah rezeki geuh nyan, ya Allah." Ayo that meudoa. Maka bèk sagai-sagai kriet ayo. Bèk sagai-sagai kriet. Gugur iman teuh. Rasulullah ureueng paleng murah mi. Tanyoe tapeugét maulud, tapi-tapi tapeugét maulud untuk meuneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama geutanyoe teuladani bak murahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bak saboh malam dimé ulèe nyang kutsi lé gob. Han geucok lé Rasulullah, geumeuseudeukah lom keu ureueng laén. Para sahabat Rasulullah geuikot Rasulullah, geumeuseudeukah lom keu ureueng laén, geumeuseudeukah lom keu ureueng laén, geumeuseudeukah lom keu ureueng laén. Diwoe lom kutsi nyan bak Rasulullah. Kiban murah Rasulullah dan para sahabatnya. Pakon tanyoe kriet-kriet that? Saidina Utsman, mon geubloe bak Yahudi. Bak watèe nyan sesudah wafat Rasulullah, na mon di Madinah saboh, mon Yahudi mi. Ipeubloe ie deungon hareuga cukup meuhai keu ureueng Islam. Geukheun lé Saidina Utsman. Geujak bak Yahudi, "Yahudi, kabi bloe mon kah siblah keu lôn." Siblah lakèe. Han ibi lé Yahudi, "Han jeuet lôn bi, nyan lôn useuha keu inan. Angkeu kah meuhai that ka bloe barang keu ureueng gampông lôn." Hai kheun lé Saidina Utsman. Geujak lom Saidina Utsman deungon lakèe bloe siblah. Lakèe bloe lom siblah. Jeuet geubloe, tapi hareuga beumeuhai, jeuet, jeuet kheun Saidina Utsman. Geubloe lah mon nyan lé Saidina Utsman siblah. Ka siblah sapo mon? Yahudi siblah, Saidina Utsman siblah. Geukheun lé Saidina Utsman bak Yahudi, "Yahudi, nyoe siuroe sapo pakèk ie?" Jeuet keu Yahudi. Yahudi peubloe. Kheun Saidina Utsman, "Nyang jatah lôn bèk bloe, jak crông laju." Sehingga bak Yahudi uroe nyang jatah Yahudi hana ureueng jak lé. Ikheun lé Yahudi, "Le dak kai droe nyang lakèe bloe siblah, nyoe droe tan lé ureueng bloe ie nyoe." Ikheun lé Yahudi, "Nyoe peubloe saboh Yahudi." Nyan ikheun. Jeuet Saidina Utsman cit ka jameun kon lakèe bloe saboh, han kabi. Tapi beumeuhai keu jameun. Oh, han kutông lé, le meuhai keu jameun. Sabab ka na siblah. Meunyoe kabi murah-murah mantong kutông. Meukiban hai bi jih hana soe bloe lé. Nyan tanyoe meunyoe ureueng Islam le péng, kan jeuet peugah haba, boh cok keudroe na keudeh. Sehingga geuseudeukah lé Saidina Utsman sampoe uroe nyoe mon nyan untuk kaum muslimin. Ayo dah teungku sekalian meuseudeukah nyoe. Ayo dah ureueng meuseudeukah. Cukup mudah keluar nyawa. Tanyoe meunyoe yakin bersedekah. Geutamah-tamah harta min haitsu la yahtasib. Padé sinaleh kan, sikuyan siteungoh nyang tho. Gara-gara sering tanyoe bersedekah. Yang kedua, yang dapat menggugurkan iman geutanyoe, durhaka ngon ureueng chik teuh dan durhaka ngon gurèe. Nyoe bahaya that. Ngon ureueng chik durhaka. Cekang lidah han teumeukheun la ilaha illallah. Durhaka ngon gurèe han teumeukheun la ilaha illallah. Nyang teupeu treuk, nyang keulhèe, durhaka dengan suami bagi ureueng inong. Droe ngon suami neudot-dot, neukheun barangkapeue, neukheun hana carông, neukheun hana nyoe, hana jih. Asai ka tawoe rumoh ka keunong dot, lam that-that droe seupôt kamoe. Asai ka trok rumoh ka meutat-tat. Bak kayok teuntang lagèe na malek mawöt rumoh. Nyang meunyoe lagèe nyan neupeugah kamoe, hanto droe syeuruga, mubèe syeuruga, meucom. Meunyoe hana ridha kamoe droeneuh, han tamong syeuruga. Bèk pike ka kreueh that droeneuh, ha, hana. Ha, nyan ureueng nyoe wajéb geutanyoe hormati. Ureueng agam pih lagèe nyan keu ureueng inong, bèk gara-gara ureueng inong tanyoe jeuet barangkaho jeuet meunan, takheun kah-kah jih keu aneuk hanjeuet. Ureueng inong na cit, ureueng agam na cit nyang hana adat ulok-ulok. Geuh inong kah kheun. Peugah keu mi-mi ayu ataupun peue-peue nyang jeuet. Ha, mama sigam, nyan nyang gèt bacut teh, ataupun ma sicueng, kadang pih na aneuk miet nyang cueng saboh. Ya, meunan lah kira-kira. Jadi, biôh tu Nabi Uma, baru biôh nyang lôn peugah nyoe kan. Tapi nyoe karab poh 12. Lôn tamah bacut jeuet. Biôh tu mantong. Memang ceuramah habéh lôn putih-putih, habéh cit. Ceuramah nyoe teutap habéh, seupiké kan, hana jeuet keubuet. Ha, deungoe lé peugah, kan hana jeuet keubuet kon brôk, kon. Han malém ureueng ngon ceuramah, malém ureueng ngon beuet. Nyoe meusyeuruek deungoe ceuramah dua malam, lhèe malam beudua. Teungku nyoe seumalam, teungku jih seumalam, lhèe malam. Nyang na neumumang di luwa. Ulôn teungku nyoe peugah lagèe nyoe, troh teungku jih ka peugah Halimah Sa'diyah. Cok, teubiet. Mumang ni ada lé, ka? Ya, meunan. Awaknyan ringkas, ringkas peugah. Geucok lé Abdul Muttalib Nabi geutanyoe ka wafat mak geuh. Kôb seudeh neu. Geucok geupeuéh sajan Abdul Muttalib, geuteupeue nyan Nabi, sajan geupeuéh. Sakét Abdul Muttalib, umu Nabi kureueng thon, sakét, sakét brat. Lam sakét, geuhôi Abu Talib. Abu Lahab na geuhôi. Abu Talib geuhôi. Abu Lahab ngon Abu Talib laén mak. Iya Abu Talib gèt, iya Abu Lahab akai brôk jih kana ubit keu. Sang nyang treun ma geuh. Laén ma ngon Abu Talib, maka geuhôi Talib. Talib tajak keunoe lé siat. Lôn sang hana harapan lé, nyoe ka leumoh that. Nyoe si Muhammad lôn titip bak gata, tajaga beulagèe lôn jaga. Hana peugah Nabi cit. Hana peugah Nabi. Meunyoe geupeugah iteupeue lé Yahudi poh. Nyoe, nyoe mi. Tajaga si Muhammad lagèe lôn jaga siat. Óh lheueh geuwasiat meuninggai Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ngon Abu Talib laén-laén. Abdul Muttalib ayah Abdullah, Abu Talib aduen Abdullah. Muphom? Ya. Óh lheueh ka wafat Abdul Muttalib, ka geucok Nabi lé Abu Talib. Abu Talib ureueng gasien. Abu Talib ayah Saidina Ali. Aduen Abdullah, saboh mak saboh ayah ngon Abdullah. Abu Lahab laén mak, Abdul Muttalib le peurumoh. Si ureueng dari jameun kamoe le peurumoh. Bukan lagèe tanyoe inoe saboh keu inan. Ceuet tulo, bukan tapeuduek ju bak sapo kon. Tanyoe ceuet yo, takot ikheun peue tu rumoh. Hanjeuet nyang ceuet-ceuet, bubeuet cutek jih. Ureueng inong dum ka, nyang hana boh sapo ureueng inong droe ka ipeugah peraturan lé pemerintah. Ureueng agam wajéb meukawen dua boh. Meunyoe hana meukawen dua boh, isat lam penjara. Ilôn meunyoe ipeugah nyang peraturan inoe kan, ugroe-groe. Ka nyang, nyang beutôi lah ureueng inong. Meunyoe hana peraturan dari ipreh di ipoh di. Ibé racun-racun di awak-awak dah. Ibé racun. Pakabé lé. Hai na lé ureueng inong ka leubeh le, maken tura maken le, dek na ureueng inong hana lakoe, nyoe lakèe ma. Itu nyang kata beuseb nyoe. Nyoe kan beuseb droe neupeugah. Meunyoe hana tameukawen dua-dua, dua-dua, apa habéh ureueng inong. Habéh teulah droeneuh. Dan Nabi geuyue meunyoe, tapeutimang geuyue. Tapeutimang. Peue hai tapeutimang, peue payah that hari nyan pih. Pang ka payah that. Penting bèk karu-karu. Nyang ka payah meunyoe karu. Iseub di keu ureueng nyang ka payah nyan. Iseub di tiong lam mata lam keudè di nyang kaya dah nyan. Ureueng inong nyang meungamok teumakot tu. Iya. Ureueng inong nyang ka meungamok ngon keumalek maut, ya lagu ureueng inong. Bai su matai tumpah ghi, ya, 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 aku. Bai tumpah ghi, ya, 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 teumakot laju. Mam ya anak meungamok, meungamok. Galak dia sudah ni. Kau kan? Ya, jadi ata je kan, ya, ata je kan. Geutanyoe bana ureueng meukawen dua boh ka tacarot, ka takheun meurangkapeue, sang-sang jih jak peubuet dak salah. Nyan desya nyan kan. Seukana ureueng meukawen dua boh lam gampông ka kheun meurangkapeue, ka seueb jih, ka kheun jih hana adé, ka nyoe, ka jéh, jak kheun keu ureueng. Desya nyan. Meunyoe peundapat lôn, peue-peue jih meukawen. Tapi meunyoe hai bèk. Ubit beulanja. Hai dak peutimang. Ureueng inong bangka dak meukawen kan, nyan pih ka brat. Lakèe nyoe, lakèe jih, beureukan sapeue dah lakèe harôh sidroe. Mubajèe hana yue bloe. Baik yue kana saboh treuk. Kai peutunyok bajèe nyoe, kai peutunyok bajèe jih. Cit akai tangga teulah. Buka keunoe dalam. Ipeuhèe deh. Ai na ka meunoe kan geukheun. Abu Thalib meudadak até geuh. Geucok Nabi, geumè ho nyang geujak, geukheun lé Abu Thalib. Muhammad geukheun. Nyoe apa teuh hana beulanja sagai nyoe. Nyoe umu Nabi kan 12 thon bak saboh riwayat. Bak saboh riwayat 9 thon. Muhammad, nyoe apa teuh kureueng beulanja. Meukiban apa? Nyang keu tajak mukat jeuet ngon ureueng nyoe. Ho, apa tajak mukat Nanggroe Syam. Jarak dan Nanggroe Syam. 40 uroe 40 malam tajak. 2000 kilometer keudeh. Oh, jeuet cit apa hai. Oh, dua geujak kan. Oh, watèe geujak, jiseutôt lé awan. Abu Thalib na geudeungoe-deungoe ureueng peugah, tanda nabi peunutup, jiseutôt lé awan. Nyan inan juga ayu. Jiseutôt lé awan warna putéh, peuet sagoe ubé ija nyoe na. Dua geuh payong kan. Geujangak lé Abu Thalib. Hana peugah-peugah bak Nabi. Awan toe ngon ukuran 5 meter jarak ngon ulèe ureueng nyan. Jiseutôt, jiseutôt. Abu Thalib hai geutheun lé geukheun bak Nabi. Nyak, geutanyoe jiseutôt lé awan. Nyoe apa kheun? Nyoe apa? Nabi geuteupeue droe keu Nabi. Nyan lawan ureueng peugah. Nabi geuteupeue droe keu Nabi. Nyan, alèh uroe wafat mak Nabi, geutarek Nabi lé mak Nabi. Geucok geulinyueng Nabi, geupeuduek bak abah Aminah. Geukheun nyak, gata Nabi peunutup. Nyang geubuka rahsia lé Aminah, watèe geuhnyan keuneuk wafat. Nyak gata Nabi peunutup. Nyang geukheun lé Aminah, nyak gata Nabi peunutup. Aminah soe peugah? Jibrail geujak. Tiep buleuen geujak. Aminah bèk gundah, bèk susah. Nyang gata kandong Nabi peunutup. Nyan, sikok ayeue. Geukheun lé Abu Thalib bak Nabi, "Nyak, nyoe awai seutôt tanyoe, peue seutôt tanyoe bandua, peue seutôt gata, peue seutôt lôn." Hana teu'oh apa nyoe, payah tasé lé. Sini jak droe na apa ija awan nyan kheun. Amat meusoe-soe seutôt, kan? Abu Thalib keuneuk buktikan peue beutôi seutôt Nabi, na geudeungoe lé Abu Thalib, tanda Nabi peunutup dipayong lé awan, ho nyang geujak. Watèe geujak Abu Thalib, awan ateueh Nabi dong. Hai jak awan, meumeuseue hana. Geukheun lé Abu Thalib, "Nyak, gata diseutôt, taci jak gata, seutôt." Geujak ateueh Nabi sidroe, seutôt. Abu Thalib ka alau roh khan tinggai sidroe. Keu enggak? Óh lheueh geukheun, ka yakin, ka meuduek até, ka curiga geuh. Na geukheun lé Abu Thalib, lé Abdul Muthalib, "Jaga si Muhammad lagèe lôn jaga." Nyan bahasa nyang geuteubiet lé Abdul Muthalib. "Jaga si Muhammad lagèe lôn jaga." Jadi Abu Thalib hana nyan lé ka teumakot. Sabab di nanggroe Syam nyan Yahudi dum. Yahudi teungoh diselidiki toh Nabi peunutup. Meunyoe teubukti kon dari kalangan Bani Israel po. Kali peugah nyan, meunyoe teubukti Nabi peunutup kon dari kalangan geutanyoe, wajéb dihabisi segera, kheun awak Israel. Jadi geujak keudeh, Abu Thalib ka meudatat. Watèe rab trok nanggroe Syam, di geureubang nanggroe Syam, diseutôp Abu Thalib lé sidroe peundeta nyang mahér that kitab Injil, mahér that bahasa Ibrani, dan saleh that peundeta nyan. Saleh ateueh kitab Injil. Bak watèe nyan kitab Injil gohlom salah karena gohlom treun Al-Quran. Ya, bèk-bèk hana umpat droeneuh. Troh keuneuk seutôp. Peundeta rumoh geuh nyan bak binéh jalan. Geukalon aneuk nyan dua droe. Meulaén, sidroe ureueng chik, sidroe aneuk miet. Geuhôi ju. Teungku, meuseue basa tanyoe. Piôh lé siat. Geupiôh Abu Thalib, hai ka geuhôi. Ho Teungku keuneuk meulangkah? Ah, lôn keuneuk meulangkah keu keudè keunoe nanggroe Syam. Nyoe, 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 nyoe. Nyoe soe po aneuk? Aneuk lôn, kheun Abu Thalib. Aneuk geuh nyang peugah. Teusinyom peundeta. Teusinyom. Teukhém geuh nyan. Tanyoe payah tapeugah haba dua teusiat, geukheun lé peundeta. Bèk deungoe lé si nyak nyoe. Abu Thalib ka curiga aju geuh nyan. Ah, jeuet kheun, jeuet geutanyong lé peundeta bak, jeuet kheun Abu Thalib, man pat jak duek. Taduek keudeh sa u likot rumoh lôn. Ah, si nyak nyoe bah inoe lé siat. Ya. Geukheun lé Abu Thalib, oh, geukheun lé peundeta. Nyan kon aneuk droeneuh. Geukheun. Geumaku Abu Thalib, nyoe kon aneuk lôn, aneuk adoe lôn. Nyoe, nyoe, ayah jih ka meuninggai. Geukheun lé peundeta. Nyoe kheun lom, mak jih, mak si nyak nyan ka meuninggai jih. Nyoe kheun Abu Thalib, bandua ka meuninggai. Idroeneuh soe aneuk nyan, geutanyong. Aneuk adoe lôn, aneuk keumuen. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe peurjalanan droeneuh 'oh noe mantong. Bèk neupeutrok nanggroe Syam. Geutanyong lé Abu Thalib, pakon? Aneuk keumuen droeneuh nabi peunutup, geukheun lé peuneta. Aneuk keumuen droeneuh nabi peunutup. Pat tanda? Tanda nabi peunutup dipayong lé awan ho nyang geujak. Nyan awan nyan ka teudong inan ateueh, neu ka ateueh sinyak nyan teudong, geukheun lé peuneta. Man tanda laén lom na, na kheun peuneta. Di dada aneuk keumuen droeneuh na stempel keunabian. Inoe na cap nabi. Peuneta nyan deuh, Abu Thalib han deuh, karena Abu Thalib kan ka ureueng malém dak meudeh. Hai seukeulas tuha peuet lam gampông. Nyang beutôi lagèe nyan, kon tokoh, ya, tokoh-tokoh, tapi kon tokoh lagèe peuneta nyan, na kan? Ya, nyan, nyan kiban mandum mainoe nyoe, ya Allah. Meunyoe cit neupaksakan neumé keudeh, droeneuh ipoh, aneuk keumuen droeneuh ipoh. Nan teupeue ipoh, lôn ureueng Israel. Lôn menerima keputusan Allah, karena lôn na ileumèe peungeutahuan. Awak jih hana menerima keputusan Allah. Awak jih meunyoe jiteupeue nabi peunutup kon dari Bani Israel, leubeh-leubeh dari bangsa Arab, keuturonan Nabi Ismail, droeneuh ipoh. Geuwoe Abu Thalib, geupatéh. Ka geuteupeue lé Abu Thalib Nabi, ka geuteupeue, nyan barô geuteupeue Nabi. Ho nyang geujak mi Nabi, ho nyang geujak uroe malam sajan, sabé-sabé sajan, sajan Abu Thalib. Umu 24 thon Nabi. Geukheun lé Abu Thalib. Nyak gata karab jeuet tameunikah, péng tanoh, jeulamé gohlom na. Tariwang lom jeuet nanggroe Syam, gata ka rayeuk, hai ka rayeuk, enteuk ka ék tajaga droe. Man, pane péng pat modal, nya. Na ureueng kaya inoe sidroe Meukah, geubi-bi modal keu gob. Geuh nyan hantom geuteubiet rumoh, ureueng inong. Suami ka meuninggai. Na aneuk dua droe. Sang meunyoe gata jak, tajak dua deuh, sang numpeue geubi, geukheun lé Abu Thalib. Eh, tadi jeuet apa? Tadi jeuet sang. Han tatre lé ya. Khadijah ka lheueh geumeulumpoe itamong buleuen lam rumoh. Itamong buleuen iputa-puta, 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 iteubiet. Geujak tanyong bak teungku, teungku aduen teupupu keu Warakah bin Naufal. Geujak tanyong bak Warakah bin Naufal, "Polem, polem," nyang tu. Ilôn itamong buleuen buklam, mane iputa-puta iteubiet. Geutakbi laju lé Warakah bin Naufal, "Gata meuteumé meukawen ngon nabi peunutup." Ka, ngon nabi peunutup meuteumé meukawen. Nan nabi peunutup Khadijah Muhammad. Kon ka laén lom, beudôh Muhammad jak lakèe modal keudeh. Ban trok keudeh geudong yub rumoh Khadijah dua tingkat, rumoh ureueng Arab le dua lantai. Kan ka? Ha, nyan trok keudeh ban geu-eu dari na jamé dua droe. Na jamé ureueng jak rumoh nyan dua droe. Khadijah bateue. Enteuk kalon ateueh jamé nyan tahe Khadijah, tahe. Lagak that Nabi. Ya, jadi meucahya that Nabi. Enteuk kalon makin tatap, makin lagak, makin tatap, makin lagak Nabi. Sehingga Khadijah hana dapet kajé nyan. Hai enteuk kalon ka ingat. Ah, gara-gara ingat itu. Maka sabab itingat, geupeugah meuteumé meukawen ngon Nabi peunutup. Oh, lheueh nyan, ka troh keunan geujak, geupeugah lé Abu Thalib. Ah, hai Khadijah nyoe, aneuk keumuen lôn. Khadijah hana peue, hana geudeungoe nyan, hana geudeungoe lé nyan, ka geuh ateueh Nabi. Kan ka? Angkeu ya mita tanya beliau, aneuk nyang muka, "Jeuet, jeuet, jeuet, jeuet," kheun. "Jeuet, jeuet, jeuet." Ah, mandum na, angkeu, nyang di noe, kheun kan? "Jeuet, jeuet, jeuet, jeuet." Nyang kheun, "Jeuet, jeuet, jeuet, jeuet." Geukheun lé Khadijah, "Ka lôn jok modal keu aneuk keumuen droeneuh." Aneuk keumuen droeneuh soe nan? Muhammad. Enteuk kheun Muhammad nyan Khadijah meutamah bingong geulom, Muhammad. Meunoe jeuet kheun Khadijah, "Bèk neujak dua neuh, lôn jok ureueng laén." Jeuet keu Abu Thalib, geujok lé Khadijah Maisarah. Maisarah nyan ureueng agam ka ureueng inong. Bèk mikir Nabi geujak ngon Maisarah, inong Maisarah kon. Ureueng agam, ureueng agam na lagèe inong. Jeuet adak inong jeuet. Man keunan lam gampông ureueng agam na ureueng inong. Gadèh. Polem gadèh, cupo gadèh saban mati. Hana salah sinan, hana salah. Adak Abu Bakar jeuet Abu Hunain keu ureueng inong. Toh nan ureueng inong droeneuh Abu Bakar jeuet cit, hana salah that. Nyang beutôi kan, kalau kan. Oleh nyan, nyoe ka poh 11. Ya, kan kai lé? Biodri. Han. Kan ka geujak keudeh. Enteuk geujak ngon Maisarah, seutan awai meunoe. Ipayong lom ureueng nyan mandua. Watée geureuwah barang keudeh di nanggroe Syam, meuseunoh-seunoh bloe. Ban geuwoe keunoe geutanyong bak Maisarah, kiban Maisarah ka umah, ya that geuh nyan lagak that peugah haba, göt that peugah haba, cukup göt peugah haba. Aneuk kamoe diseutôt lé awai meunoe ka, ayu Khadijah. Ka nyoe. Beudôh Khadijah geukirém ureueng inong bak Abu Thalib. Kon Nabi nyang lakée Abu Thalib, oh, lakée Khadijah, Khadijah kirém ureueng inong. Jak meurumpok ngon Abu Thalib. Abu, amanah Khadijah geulakée aneuk keumuen keu gobnyan. Man mungken aneuk keumuen lôn nyoe? Mungken. Hai, jeuet cit lôn tanyong bak Muhammad lé. Cara geutanyong lé Nabi keu lagée nyan. Cara geutanyong lé Abu Thalib, "Muhammad, gata ka 25 thon. Gata sang ka jeuet meukawen. Man ngon soe apa? Na ureueng inong sidroe ureueng inong ngon Khadijah sang cocok. Pane mungken apa toke tanyong? Nyang kon-kon neupeugah droeneuh. Hana peue-peue lôn ci atri, padahai kan ka lheueh troh ureueng inong ka raya haba kan." Ya, ka lheueh troh utusan rot deh, kon ka raya haba kan. Meudok geubeuet kan nyan lobi, padahai kon. Ka jeuet lom lobi kheun. Geujak peugah blah deh, ka jeuet, hana meunikah aju. 25, umu 40. Lahé Nabi, lahé aneuk Nabi bak Khadijah. Keucuali saboh, Ibrahim bak Maryah Qibtiyah. Umu 40 thon Nabi geulantik jeuet keu seurang nabi. Berdakwah Nabi dua periode, Makkah dan Madinah. Makkah 15 thon, Madinah 10 thon. Kemudian disambung lé sahabat Rasulullah 50 thon. Kemudian disambung lé raja-raja saleh 1300 thon. Kemudian dicok donya nyoe lé raja-raja yang menuruti hawa nafsu ka berjalan 100 thon. Kemudian Allah akan nutup dunia nyoe dengan kejayaan bagi ureueng Islam. Islam akan jaya kembali pada akhir zaman. Jadi, fitnah-fitnah yang menimpa kaum muslimin dalam fase nyoe akan berakhir dengan datang fase kelima. Karena Islam limong boh fase. Fase kenabian, fase khalifah, fase raja yang menggigit, fase raja-raja yang memaksa kehendak, fase jaya nyang Islam lagée jaya Islam bak masa Rasulullah. Lheueh nyan baru kiamat dunia. Ya, mudah-mudahan aneuk-aneuk geutanyoe nyoe banmandum beuneupiléh lé Allah sebagai ureueng-ureueng yang memperjuangkan agama Allah di zaman akhir, sebagai ureueng-ureueng yang memelihara agama Allah di zaman akhir, sebagai penutup dunia, sebagai ureueng-ureueng yang sanggup menjayakan Islam kembali sebagaimana jaya Islam di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Bandum urusan geutanyoe serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Hanya sekian. Mudah-mudahan na manfaat keu droe lôn dan keu adik-adik banmandum. Sigoe treuk amanah ulôn tuan, khususnya keu adik-adik nyang banmandum, tetap tanyoe meurunoe, tetap belajar. Harus bersemangat. Allah sayang keu geutanyoe. Allah gaséh keu geutanyoe. Bék ragu-ragu, bék na brok sangka kepada Allah. Geutanyoe sedang berada di bawah sayeuep para malaikat. Malaikat neubentangkan sayeuep di ateueh geutanyoe. Pakon? Ridha bima yasna. Karena galak that peukara nyang geutanyoe tuntut, yaitu ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan adik banmandum beuneupeumalém lé Allah, beuneupeukaya lé Allah, beuneupeusehat lé Allah Subhanahu wa Taala, beujeuet sebagai pengganti ureuëng-ureuëng nyang ka hana lé, nyang ka menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Naudzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma akhtim lana ya Allah bihusnil khatimah wa la takhtim alaina ya Rabbana bisu'i.